Bonjour an der Kierch vu Bartreng. Mer sinn hei op enger Plaz ganz no bei enger aler Réimerstrooss. Déi ass gaange vu Reims iwwer Arel op Tréier. An hei an der Géigend hu sech deemools eng ganz Partie Leit etabléiert. Am bekanntsten ass vläicht de Vicus vu Mamer respektiv Tossebierg, deen esou wichteg war, datt en esouguer ëffentlech Thermen hat, mir géifen haut soen e Wellness. Da gouf et awer och eng Partie Villen hei an der Géigend. An den Numm Bartreng weist drop hin, datt um Enn vun der Réimerherrschaft hei e germanesche Clan sech niddergelooss huet. Dat ass dee Suffix oder déi Wuertendung ingen oder ange oder eng, déi ganz kloer dodrop hiweist. An dat war warscheinlech e Clan ëm eng Persoun, déi den Numm Berta hat. A kierchlecher Bezéiung, do kënnt et ganz gutt sinn, datt d'Abtei vu Sankt Maximäin hei laang Proprietär war vun engem grousse réimeschen Domaine. Dat ass awer da verluer gaang, zimlech sécher zu Gonschte vun de Grofe vu Lëtzebuerg, well hei ass eng Herrschaft entstanen, déi d'Grofe vu Lëtzebuerg dann och als Lehen ausginn hunn. D'Uertschaft trëtt eng éischte Kéier op an engem Dokument 1128. Dat ass en Dokument, wat eng kierchlech Bedeitung huet. De Poopst Honorius den Zweeten huet do bestätegt, datt d'Leit vu Bartreng net méi missten, wéi et zënter dem zéngte Joerhonnert virgeschriwwe war, op Tréier wallfaren, eemol am Joer, mee datt se kënnten an d'Mënsterabtei an der Stad Lëtzebuerg goen. Déi Abtei, déi war kuerz virdrun, 1083, gegrënnt ginn. Se hat net ganz vill Akommes an aus deeër Ursaach sinn dann eng Prëssessioun, eng Rei Prëssessiounen dohinner dirigéiert ginn, esou datt ekonomesch eng besser Basis fir dat Klouschter entstanen ass. Wa mer soen d'Leit vu Bartreng, dann ass dat d'Por Bartreng, déi gouf et also déi Zäit, et gouf se der sécher och schonn um Enn vum zéngte Joerhonnert, a se hate mat Bestëmmtheet och eng Kierch. Am dräizéngte Joerhonnert gi mer da gewuer, datt e spéider berühmte Personnage hei Paschtouer ginn ass, 't ass deen éischten, deen dem Numm no bekannt war, de Péiter vun Uespelt, vun Tréier. De Péiter vun Uespelt ass awer héchstwahrscheinlech a sengem Liewen ni hei zu Bartreng gewiescht. En hat eng ganz Partie aner paschtoueschplazen a kierchlech Akommes nach nieft där heiter Por. Wou déi éischt Kierch stoung a wéi se ausgesinn huet, wësse mer net. Et war zimlech sécher op dëser Plaz. Vun der Kierch selwer héiere mer fir d'éischt dann am Joer 1701, an do ass se komplett nei gebaut ginn. Den Entrepreneur war de Christian Stark aus der Stad. Dat war en Handwierker, deen aus Tiroul hei agewandert war. Interessant ass de Kontrakt mam Entrepreneur. Et ass nämlech festgeluecht ginn, datt en d'Kierch misst ganz ofräissen an datt en se misst komplett nei opbauen, genee esou grouss, esou héich, esou breet wéi se war an esou wäit ewéi méiglech och d'Materialien, déi do waren, verwenden. Dat ass mat Sécherheet och gemat ginn, well deen alen Deel vun der Kierch, d'Kiercheschëff, deen ass ouni Zweiwel ëm 1500 entstanen. Der kënnt dat ganz gutt vergläichen zum Beispill mat der Méchelskierch an der Stad, déi eng änlech Architektur huet wéi hei d'Bartrenger Kierch, quitte datt se méi grouss a méi monumental ass. Vun 1701 u ginn dann als Kierchepatréiner déi zwee helleg Apostele Péitrus a Paulus genannt, virdru war et just de Péitrus eleng an de Ketten. De Péitrusspatrozinium weist zimmlech sécher och hin op eng Grëndung vun Tréier aus, well zu Tréier ass den hellege Péitrus jo Patréier. Patréiner vum Doum, dat heescht deemools fir d'Leit hei eigentlech och d'Kathedral. An deeër Kierch do gouf dann ëm 1728, 30 en neie barocken Altor opgestallt. Deen ass och haut nach do. Et ass e Wierk vum Jean-Georges Scholtus, e Sculpteur, dee gebuer war zu Bonn, deen dann hei. am alen Herzogtum geschafft huet, 1754 zu Baaschtnech gestuerwen ass. Dann ass ganz charakteristesch fir d'Zäit vun der kathoulescher Reform deemools den Hiwäis op déi vill Helleg, déi jo vun de Katholike weider veréiert ginn, wärend d'Protestanten dat zu engem groussen Deel ofgeleent hunn. A wichteg ass dann och hinzeweisen op déi zwee Apostele Péitrus a Paulus, déi jo als d'Sailen am Fong geholl vun der réimescher Kierch ugekuckt ginn. D'Kierch selwer gouf dann 1847 vergréissert. Dat ass och vum konschtgeschichtleche Standpunkt eng ganz wichteg Interventioun. Et ass nämlech zimlech warscheinlech, datt déi Zäit hei zu Lëtzebuerg dann erëm am Stil vun der Gotik, engem Stil aus dem Mëttelalter, gebaut gouf. Et ass déi éischte Kéier, esouwäit wéi mer wëssen, wou dee Stil dann am 19. Joerhonnert erëm eng Kéier verwäert ginn ass. Bei deeër Geleeënheet ass hei en Transept, e Quierschëff ugebaut ginn. Et sinn och Leit, déi bezeechnen dat als Säitekapellen. De Chouer gouf nei opgeriicht an zu deeër Säit steet dann och en Tuerm, sécher ee vun deene schéinste Kierchtierm aus dem Lëtzebuerger Land. Eng aachteckeg Form mat enger ganz héijer Spëtzt uewendrop, déi nobäi 60 Meter héich ass. Am Laf vun der Zäit gouf d'Kierch dann zimmlech dack restauréiert. Zum Beispill den Haaptaltor huet erëm eng Kéier seng barock Faarwegkeet erëmkritt, nodeem en am Laf vun der Zäit verschiddentlech d'Aussinn gewiesselt hat. Et sinn och historesch Elementer nei verwäert ginn, do zum Beispill op der Uergel déi zwee Panneauen, nach eng Kéier mat den Apostele Péitrus a Paulus, déi waren am Ufank op de Sakristeisdieren, déi lénks a rechts vum Altor waren, an do ass een dann hannerun den Altor gaang. Dat war deemools d'Sakristei, déi ass och eng Kéier spéider nei gebaut a vergréissert ginn. Et koumen dann och nei Fënsteren eran, deelweis waren déi beschiedegt duerch de Krich. Et si Molereien hei mat Wopen, dat si Wierker vum Jean Thill. Dann déi allermeescht Fënstere si vum Gust Zanter, esouwuel déi net figurativ wéi och déi figurativ mat Figuren dran. 1808 ass un der Kierch geschafft ginn, no der Revolutioun. Deemools gouf d'Portal nei amenagéiert an do gouf dann uewendriwwer eng ganz monumental Mariestatu opgestallt, eng Immaculata, dat heescht Maria ouni Ierfsënn. Dat geet eraus aus dem Mound, der Moundséchel, déi ënnert hire Féiss läit. Der hutt dann och e moderne Kräizwee heibannen aus Holz an aus Bronze virun allem. Dat ass e Wierk vun der Lëtzebuerger Artistin Bettina Sabatini. Dat sinn déi wichtegst Saachen, déi ee ka soen. D'Säitenaltär, déi hu sech reduzéiert op Nischen. Dat eent ass wéi ëmmer zu Lëtzebuerg traditionelle Marienaltor, déi aner Säit hutt der en Hellje Jousef, dee kënnt aus dem Greeff-Atelier vun Altwis, 't ass awer hei eng Kopie, d'Original ass haut am Musée vun der Stad an et soll kommen aus dem Gronn, och an der Stad Lëtzebuerg.